lume kühveldaja päevik . kolisime naisega sel sügisel Põhja-Dakotasse . olime kuulnud , et suvel on siin lõbus ja talved on imeilusad . me arvame , et kogu maailmas ei ole siinsest ilusamat kohta . kaheksas detsember kaheksateist null null hakkas lund sadama . selle hooaja esimene lumi . me naisega tegime omale kokteilid ja istusime mitu tundi ja vaatasime läbi akna hiiglaslike pehmete lumehelveste langemist taevast . see nägi välja nagu vanaema pildil Moosesest . nii romantiline . me tundsime end jälle nagu mesinädalatel . mulle meeldib lumi . üheksas detsember ärkasime ilusa kristallvalge lubevaibaga kaetud maailmas . milline fantastiline vaatepilt . kas maailmas saab olemas olla veel kaunimat kohta ? siia kolimine oli parim mõte , mis mul kunagi on olnud . kühveldasin esimest korda paljude aastate jooksul lund ja tundsin ennast jälle väikese poisina . puhastasin kogu sissesõidutee ja kõnniteed kaksteist detsember . päikese ulatas kogu armsa lume . milline pettumus . naabrimees ütles , et pole vaja muretseda . päris kindlasti on tulemas valged jõulud . ilma lumeta jõulud oleks kohutavad . Poob ütles , et talve lõpuks on siin nii palju lund , et ma ei taha enam kunagi lund näha . ma ei usu , et see võimalik on . Poob on tore mees . ma olen rõõmus et ta on meie naaber . neliteist detsember . lumi , jumalik lumi . öösel sadas kaksteist sentimeetrit . temperatuur langes miinus kahekümne peale . külm paneb kõik nii kenasti helkima . tuul võttis mu hingetuks , aga ma sain sissesõiduteelt ja kõnniteedelt lund kühveldades sooja . vot see on elu . hiljem päeval sõitis siit lumesahk läbi , uputas kõik uuesti lume alla . ma ei saanud enne aru , kui palju siin küveldamist on , aga ma saan ennast sel moel kindlasti vormi tagasi . ma tahaks , et ma ei jahiks ega ja puhiks niimoodi . viieteistkümnes detsember . ennustatakse viiskümmend sentimeetrit lund . müüsin oma kaubiku ja ostsin neli korda neli kastika ostsin naise autole talverehvid ja veel kaks lumelabidat . täitsin külmkapi . naine tahab puudega köetavat ahju , juhuks kui elekter ära peaks minema . ma arvan , et see on naeruväärne . me ei ole ju lõppude lõpuks Alaskal . kuueteistkümnes detsember . täna hommikul oli jäätorm . kui sissesõiduteed soolata üritasin , kukkusin jää peale , istuli . põrgulikult valus naine naeris tund aega . minu meelest on see väga õel . seitsmeteistkümnes detsember . endiselt kõvasti alla nulli . teed on liiga jääs , et kusagile sõita . elekter oli viis tundi ära . pidin tekid hunnitus, hunnikusse kuhjama , et sooja saada . Pole muud teha , kui naist jõllitada ja püüda teda mitte ärritada ma arvan , et oleks siiski pidanud puuküttega ahju hankima , aga ma ei tunnista seda talle . jumal , ma vihkan seda , kui tal õigus on . ma ei suuda uskuda , et olen oma elutoas surnuks külmumas . kahekümnes detsember , elekter on tagasi , aga öösel sadas veel kolmkümmend viis sentimeetrit seda neetud valget jama . veel kühveldamist , võttis kogu päeva see neetud lumesahk käis kaks korda . püüdsin naabruskonnast leida mõnda last , kes kühveldaks , aga nad ütlesid , et neil pole aega , lähevad hokit mängima . ma arvan , et nad valetavad . helistasin ümbruskonna ainsasse ehituspoodi , et lumepuhur osta , aga nad ütlesid , et kõik on müüdud . märtsis tuleb järgmine partii . võib-olla . ma arvan , et nad valetavad . Poob ütles et ma pean kühveldama , muidu teeb linn seda ja esitab mulle arve . ma arvan , et ta valetab . kahekümne teine detsember . Poobil oli valgete jõulude suhtes õigus , sadas veel kolmkümmend sentimeetrit seda valget paska . nii külm on , et see ei sula ilmselt enne augustit mul läks kolmveerand tundi aega , et ennast soojalt riidesse panna ja kühveldama hakata , kuid siis tuli kusehäda peale . selleks ajaks , kui olin jõudnud riided ära võtta , kusel käia ja uuesti riidesse panna , olin kühveldamiseks liiga väsinud . proovisin ülejäänud talveks poobi palgata , sest tal on kastikal lumesahk , aga ta ütles , et ta on liiga hõivatud . ma arvan , et see persevest valetab kahekümne kolmas detsember . ainult viis sentimeetrit lund täna ja temperatuur tõusis null kraadini . naine tahtis , et ma kaunistaks täna maja tänavapoolse külje ära . kas ta on segane ? miks ta ei öelnud seda kuu aega tagasi ? ta väidab , et ütles , aga ma arvan , et valetab . kahekümne neljas detsember . viisteist sentimeetrit lumesahal lükatud lumi oli nii kõvaks pakkinud , et ma murdsin kühvlivarre . ma arvasin , et saan südamerabanduse , kui ma peaks selle lurruse kätte saama , kes lumesahaga sõidab , siis vean ta mune pidi läbi lume ja peksan ta selle murtud kühvlivarrega surnuks . ma olen kindel , et ta passib nurga taga ja ootab , kuni ma kühveldamise lõpetan ja alles siis tuleb ta tänavalt lund lükkama sada kilomeetrit tunnis ja puistab lume üle kogu selle ala , mille ma just puhtaks olen kühveldanud . täna õhtul tahtis naine jõululaule laulda ja kingitused avada . aga ma olin liiga hõivatud lumesahad tulekut passides . kahekümne viies detsember . häid , kuradi jõule . öösel tulin veel viiskümmend sentimeetrit seda valget mudru . oleme lumevangis isegi mõte kühveldamisest ajab mul verekeema . jumal , kuidas ma vihkan lund . lumesaha juht tuli annetust küsima ja ma andsin talle lumelabidaga vastu pead . naine ütles , et mu suhtumine jätab soovida . ma arvan , et ta on täielik idioot . kui ma peaks veel kord vaatama filmi See imetabane elu , siis viskan ta külm puiduhakjasse . kahekümne kuues detsember endiselt lumevangis . miks pagana pärast ma küll siia kolisin ? see oli tema mõte . ta käib mulle tõsiselt närvidele . kahekümne seitsmes detsember . temperatuur langes miinus kolmekümne peale ja torud külmusid lõhki . torumeest tuli oodata neliteist tundi . ta esitas kõigi torude vahetamise eest ainult nelja tuhande neljasaja dollarise arve kakskümmend kaheksa detsember . Läks soojemaks veidi üle miinus kahekümne . endiselt lumevangis . lita ajab mu hulluks . kahekümne üheksas detsember . viisteist sentimeetrit lisaks . poop soovitas katused lume alla ajada , muidu vajub see sisse see on küll kõige tobedam mõte , mida ma kuulnud olen . kui loll ma tema arvates olen ? kolmekümnes detsember . katus langes sisse . ma peksin lumesahajuhi läbi . selle peale ta kaebas mu kohtusse . nõuab üks miljonit dollarit . mitte ainult tema peksmise eest , aga ka selle eest , et üritasin katist lumelabidavart talle tagumikku toppida naine läks koju oma ema juurde . kolmekümne esimene detsember . ma panin alles jäänud osale majast tule otsa . ei mingit kühveldamist enam . kaheksas jaanuar . nii hea tunne on . mulle nii meeldivad need väiksed valged tabletid , mida nad siin annavad . miks ma voodisse kinni seotud olen ?